kabongian, pemirsa. Parang lino. Oh, di tedong biasa marampung, Bang. Eh? Ah, tara na boko tedong dito ni. Pasalimpis eh. Kalau yu rantau kampung tipu. Tae. Eh? Tae na lauran. Jurang, jurang. Tandung masih mai. Ada lambe. Bawa gandeng. Bawa gandeng. Wah, rumah api ucapan. Masuk Supiung. susu liru kamu le. Iya. Apa ya? Apa itu? Palembang apa Filipin? Iyo. Baik. Tahu mereka ya? Labo. Oh. Sudah bikin juga kesibukan dalam tu ni handphone gitu. Sesuatu hitam betul lah.